Welcome to the Leading Sight News. Kardom Pininili the Leading Sight News abirta ke thanpon jia bang nili sami semilian derapi. Aprangsi the Leading Sight News ang kelang dun do anabang po bang pia pansita Kardom pipaje reglo Kardom. Samilang so alang sunolong prabjin pen ke isiatum kaching churasai nang pem nangji pusi hada ke do arong asaratum pen kachunung ripon padu. Lakhain koi rapon nilip constituency ka parlu koila matia hawar along kidu samilang so alang sunolong kidu pita job kelang jiaphan arniwang si monitatum kewang apai nang kibat. Lapen langsung kelang jiaphan kewang atum ke Golaghat, Jorhat, Dibrugarh, Tejpur, Guwahati lapen Amparta, North East ang Kangalong, Pregjam astit pen kewang atum tadu. Bonta langsung along kisang jia hem anta awilang. Gari parking jia dim ta awilang, arniyarwe kachti bina dim ta awilang. Laon chota kalisi, towar kawe lapen langroy ke parjia phan dolong awilang. Lasi hadak ki dowara da tumalapen, rong asara tumpen kachuning ripon ki prabjin pen ke isialong, arpu ki dotum CM ke hai, Tourism Department na EM, Local MLA lapen Local MA siatum adi maklong along an nang humrira kaching chura sayamu nang klen bitha pusi chuning ripon padu. Hello, ke jatum Local MDC lapen, Bokajan LA, MLA Dr. Nomina Phan. Alang itu Phan aprang prang ni litum ke do ta ke pisi tame, alang litum ta ke bang apor ka we kana por bang bedet lo. Tasi non ni liki puje bang ke la hello. Non la bang son news ke long loke pen la non January check lo alam alang litum ke bang pen. Ni litum seme langsung na long nang ke lang pen. Dada ke dora ratum ko sonsi ke dam la pen ke bang ko sonsi ka chehela tuwar me la pen de long do we alang litum bahini wangra adi maklong anang palit ha ko sonsi dilihin pen chuin ripo. Kedam tang mentu ni kan lo sebelang so kang pubang ka. Suri ini rapli suri koi. So ini ra ingkai kan si pining. Suri ni rai koin kan. Kedam dak kedam tang la konsil pen skim deng pon ma tuwar pen dolong kan. Skim ke deng apan ke deng dilang bangsa theke la tum bahini pen alama bang amu khelong le pen masih deng pon pe delo. Kedam tang hala dak kosom jitu tuwar pen dak an apan konsil pen ani sini ni ne JCB pasul. Ola ke NGO tum pen abang ko pine side deng lo bo. Pen akam pe lalom si klem lo. Amar ni pen itom pen machi dam tim apieng lo bang Sa tomas konsil pen bangga dak tang skim ta pipilang de. tang ra la. Te pipi lo kedam tang la bang ka arleng thi tu na ti chak bang ka la semilang so ke paching thur ji phan towar de long la ho ke chi chak duma. Tourism Department atum pen wang ke wang se tame hala rong hang ta wang lo kote Bikram Teron ta sunang dun lo na sur bang ke nak tuma phan u phi che wang lo bo lo ni to mang dam un de lo sa ho pes nya to phan ang chipak lang lo na bang ke Pipi lo so lam chak na pi bang ka. lam cha na pi bang ke tuwar phan ke kan ban ta la lang su la bang di koristan ni phan ke lam cha na che te ka Na towar phan bang ka. Tuwar. Ni kan ke. ni kan ke Makiong cek lo taring kora hini. India korte to fan kadok we fan kardom pajireglo la siladak nilitum koilamati semelangso po alangsun penajok nilitum penangan star tumafan along stanitum kuchuningri local MDC star kubitro rong pe alang lipanta nitum kido alu parchinilo la se alang listap alang lita kerabja fan alang lista matha tahalo seta nilitum ako pinia por ku ke chuningri thuji pa bang ke hello nilitum ladak okor koilamati kene alangsun kalilo la ko nilib alangsun pusini tumni che thesi nilitum pini aso alam nitum kane je japan ke la hello bima plodang te litum non tuwar apanta pina an ka siksak do lapen kedam ke bang apanta tuwar ka vi pina jok ahi pen Guwahati Delhi lapen akaprek step pen ke bang atum sita nilitum phan elada committee ta phan arjulo lasi koson sin atum tuwar lai lang le delo palam ni tam phan pulo lasi ni tum bang ke ado ka ve ke theke de ram phan ni tum choning ri bom lo lasi alang ni tum ta kirap ja phan lapen ladak ke bang ja phan sita local MDC sar kapitol rong pia sita alang li phan ta choning ri pon lo alang li sita dak li tum koilamati alang sun along
wang the ka son te la parta kor kolamati alang sun kailo orni lip alang sun amen pe alang lisita dak wang ra son ma pu la dak wang the ka son te pusing chuning ri part big alang li phan sita bima plodang ten letom ke la dak chimbe lang so la dak jali rong hang sing rong pi rong asara tom wang ke thang ta ki klem mo na cha kong we dalo la si non bang ke sar computer rong pi local mdc phan sin ni litum ka chuning ri pathe piglo la sa alang lisita pining la surini rang kora 4r aning kana bang ke alang lisita ladak lang sun along ki wang ra rong asar tom pe la hen ke che than ke che mom pen ning kang sam la pen ka du ka ve ki rab ya hai hui sita alang li pen na jok si ni ta phan nang lang pon po la parta local dak bogajan la Dr. Momin Sar alang li pen sita litum ke dualo sa pachini lo sita alang li sita apor kadure penajok alang li sita non pinyar ni sani tumlong wang vela sita alang li phanta chuning ri part pek lo alang li sita dak koilamati alang so seme lang so alang sun along local mdc lapen Dr. Momin MLA Sar alang litum kacheng ti pen alang litum dak wang thekason te pusine tum rong asar hoi pen litum alang lit phan chuning ri adikrem lo lapen litum ning du kalam thege la halo kado kawe ikhia dat kawe pena jok ne litum tuwar sita misen pen pon monai the sita kedam pining la jolaya cheklo ne litum rong pen mithang atuwar tu pena jok ni tum chebonai lo rong asor pen thor pak pen ni tum bunai si pinier ni asa o gari so anke ladak parking along an nang le theklo lake rong atum pen chipeduk sin litum thek bolong lo la se non sar sita local mdc computer rong pisar sita alang li sita dak wang ra lai kado ka ki du ki song alam nilitum phan sita rong asar tum pen nilitum cheki rapet la pen than rapet pen dak arnisi na ki jo ya phan si la pen ki wang vegi phan si sar computer rong pe phan alang phan da chuni par pek lo nilitum ke ka prek asona bangke ni tum bangke nilitum nili constituency ke parlo koilamati semelangso alangsun along sai ke klempon bom mupen kaningye pon nilitum arong asarlo banghinita lake jibilo theke alang letum pen isi ningduk pigalam ke peklang ponta mupen nilitum arjulong lo alang letum bahini pen kaningye pon atheke labangso alangsun kang pupon mate amahanga petek pon cheng lake suri hini ra ingkoi aning kan pen lo pining pen anke ning kan phor nang pleng tang lo setame labang so alang sun kedam ke wang ye phan lang roi ke kap ye phan de long ave la pen kedam ye phan to war ave misen pen la pen a joksi nilitum bang hini rong asaratum isiaki do toksi ladak local MSC Pupitro Sar Phantami Batai Hinian Bak Labang Saki Dopen Pachini lo setame labang Saki do ke pipen non puan stame lang likijui ke jai setame labang so lang sun phanang lang le la la pen wang welang nang kerap je bang ke pupepin setame kijui anta wang wela la pen bokajan LA numol mumin phastame alang litum kido pilo labang so alang sun kedam ke wang phan ke to war de long phan ke asam durson scheme pen mitike jakong awi popen ajok MLA phansi kidopen chuning ridon si alang tum labang salu pidon lo lasi alang tum kaching wai la pu hello mo jong si pupitru sar penyong si ni phanang japon pulotang te ni tum halang sun lama se an chumung damji usi alang tum chichak pon si labang sar ni bangke lam chak pipon lo la tum mahni pha setame labang sa an kimung yi an gi chutu ni ta komantulo ne stame non pus tame wang wela la pena partame aprang turium department ai em phastame kido palisi alang tum bestame nang lang lo labang sa adima phan lake ladak parking isi entry gate set up phastame lang tum ki chichak tikang do la pena partame haladak alang sun long stame bathroom latrine room stame alang tum ki kim ji ke rang ji phan alang tum ka chichak do
setami non pustami labangso ake claim bate ak nang kerabia phan non pustami tum arjulong lelang la pen theglong lelang la pen ajok si non bang kelang tum ning duk pi ga sonlo theke chi therak me alam stami alang la tum angnu bate nili tumangnu stami bang halloween pen ke bang khe tumake ki putekang setami tum therak me an analam stami ni tumangno ninggi tekang lo la si bang adi malang sun ke la puson si sarkar pen akirap misen alang a hem ki kim adelong ki kim dur kok le chosi non puta ki tum batai photrok ki bang astami non puta thangna ra kirap ta theklong lik la si nang tum ke kona district si puri lo la pen nang tum local emeli ke kumasi nang tum along ke puri lo la pen nang tum emeli kumalo nili tum phanang kar ju setame dok ati nili tum ke thak dunya phan ke void dunya phan lam voice ta menil tum ke thak dun thek thela puson hosta be do la si nang le tum phan ne tum kar byang long rat hoya tum phan ke chepachini thu nang kok la pen local msc la pen numor mumin phan sta me ke chepachini thu nang kok bang ke nang le tum phan ne tum kachuning rita la pen tourism department phan sta me ne tum nang ke pitang akido pen ajok uthot nang le tum phan ne le tum phan puthot kang jin sopen nang ke rap je phan sini tum hin pen chuning ri pon thulo la sini tum abang ke la nili tum arong asar bang hini tum amekar lo la si non nili tum isi mekar hoy tum bestame si therak meme sarpimara tum along stame nili tum pinang ana tam ke long dolo non puan stame nang tum misen pen lang sun pahela di phan to war bonai thik the la pen de long ave la si thikup nang dong put hempong rep na helat pit abang usumar pen kidam ke bang chiri dun thek the gari motor nang kangklong athika tuwar ta bihegla theke thiku bang bong si gari bang po bai nang plong po hor jun je sitame bang ke halloween ke dam tong ja tong po enke ke dam ke tong ke bang ke tong po ka chiri dun thek the usumar phan sitame tong kai la puson da dolo akisar tumason sar pi tumason ke pek dun tong thek the la puson stame dolo la puson si la daga bangke non puan sta me akisung bangke do bomlo sita la bangso lang su na phan bangke e phoise mahang pathek tang der lo pot ingpu tang der lo posi ke dam ke wa to bangke ani wang sita me chimit me pen bang bomlo dam bomlo khangon edalo wang ri pule Pinia Birta, Lapuan si Kangton Pon Iglo, Nang Langdun Igbom Tha, The Leading Site News. Do me thak me Kardom.